Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Trimedi Kelvin. Di sini saya akan menjelaskan tentang fetal Doppler. Yang saya bahas di sini pengertian dari fetal Doppler, bagian-bagian dari fetal Doppler, prinsip kerja fetal Doppler sama cara perawatannya. Untuk pengertian dari fetal Doppler adalah alat yang digunakan untuk memeriksa detak jantung janin yang masih dalam kandungan. Untuk bagian-bagian dari peta Doppler, yang pertama ada layar display atau LCD. Yang kedua pengatur volume, menaikkan volume atau menurunkan volumenya. Yang ketiga ada tombol on atau off. Yang keempat ada probe ultrasonic. Yang kelima ada speaker. Nah, selanjutnya di sini saya akan menjelaskan tentang prinsip kerja dari fetal Doppler. Untuk prinsip kerjanya, fetal Doppler menggunakan media suara untuk memantau denyut jantung janin. Perhitungan rata-rata detak jantung janin dilakukan secara manual dengan menghitung suara yang keluar dari speaker selama 1 menit. Untuk cara perawatan dari fetal Doppler yaitu pertama kita bersihkan bekas-bekas jeli menggunakan tisu. Yang kedua kita simpan di tempat yang aman. Yang ketiga kita melakukan kalibrasi selama sebulan sekali. Baiklah, cukup sekian penjelasan saya tentang fetal Doppler. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.